Mi gente, miren esto. Con esto hacíamos uno de los juguetes más favoritos de los pobres. Éramos felices cuando jugábamos con esto. Lo único que no lo sabíamos. Y de aquí nosotros sacábamos el ritmo del cotopó. Tranquilo, verán en qué consiste. Esto es ¿cómo le llaman? Es del guineo, de las hojas del guineo, la parte del centro, no recuerdo el nombre, cómo se le llama científicamente, pero es de las hojas del guineo, de la mata de guineo. Hacíamos esto, vamos a imaginarlo que ahí estaba bien, ¿verdad? Con un cuchillo, una ranura, doblábamos, otra ranura, doblábamos. Y ahí sacábamos música y éramos felices. Y le decíamos el ritmo del cotopó. ¡Vámonos! ¡Wow! ¡Qué felices éramos, eh! ¡Ay, padre! Vamos, compártalo, que esto es el ritmo del cotopó.